Hello everyone! Welcome back again to my channel, and this is MAGGIE IMBERT. For today's video, I'm going to share you another recipe. This recipe is very healthy and vegetarian. Kung makikita nyo, meron tayong mga ingredients dito at ipapakita ko sa inyo to isa-isa para may idea din kayo kung paano gumawa ng squash sauce para sa ating gnocchi. Bago ko po ipapakita itong mga ingredients natin, ay nais ko muna pong isa-shoutout kayong lahat sa patuloy niyong pagsuporta sa akin at sa panunood nyo ng aking mga video. At nagpapasalamat din po ako sa aking mga join members dyan. Shoutout po sa inyo at maraming salamat po sa inyong lahat. And of course, thank you so much sa aking mga silent viewers, sa aking mga subscribers, sa aking mga followers sa aking Facebook page. Thank you so much sa patuloy niyong panunood ng aking mga video. Ipapakita ko na po sa inyo itong ating ingredients kung paano ako gumawa ng squash sauce para sa ating gnocchi. Itong gnocchi na gagamitin ko guys ay homemade ko po ito. Pero meron akong last time, kung maalala nyo, meron ako nitong previous video na kung paano ako gumawa ng sweet potato gnocchi. So i-check nyo po yan guys or ilalagay ko po yan sa aking description box or sa comment section. I-click nyo lang yung link kung paano ako gumawa ng gnocchi. So 200 grams of potato gnocchi. 1/2 cup of squash puree. So kung maalala nyo guys, last previous video natin last week, mayroon akong shinare sa inyo kung paano ako gumawa nitong ating squash puree. 200 grams of sliced bacon, 1/2 cup of non-fat milk, 1/4 cup of sour cream, low fat din po ito guys, 1 large onion minced, 2 cloves of garlic minced, 1/2 cup of parmesan cheese. At saka itong ating thyme na galing sa aking garden kasi mahilig ako sa mga herbs guys. 1 tablespoon of olive oil. So yan lang po yung ating mga ingredients na gagamitin. So mag-start na po tayo sa ating pagluluto. "17, wild and free, brown hair flowing in the wind, speeding down that 2-lane street, most beautiful thing I'd ever seen. When I finally got your name, I couldn't hide my stupid smile. A Friday night after the game, your blue eyes stole my heart away. Yeah. They said we were too young to know that we need to see the world. The world's not bigger than my dream, that you'd come and make your home with me. And I'm feeling like every single part of me is beating. My chest, my bones, my mind. Now I'm dreaming I breathe, that you come and make your own with me, that you come and make your own with me. Single part of me is beating. My chest, my bones, my mind. Now I'm dreaming
how you made your home with me. 17, wild and free, brown hair flowing in the wind.